Minh char oei lơ̆m tơring 'bơm pơrăm đơ̆ng 'mi lak đak tih, mă kloi 'măng 'mi lak đak tih păng hơlih teh. Quảng Nam hlôi đei lơ tơdrong gĭt găl wă tơjur kơđeh hloh 'bơm pơrăm wei wer sơđơ̆ng gah jơnă arih kon bơngai păng tơmam trăm ăn kon pơlei. Lơ̆m tơdrong roi tơ ala âu nhôn apinh pơtruh ăn kon pơlei păng đe bôl tơdrong 'nao lơ̆m hơmet sơđơ̆ng anih oei pơlei pla tăng găn hơlih teh păng tơdrong jang ăn kon pơlei. Noh pơlei oei minh tơnơ̆ng dơ̆ng minh anih lêng loan 'bơ̆t sah tra kang apông Nam Trà My. Tơ kông Ngọc Linh oei 'bơ̆t 'nao apông Trà My char Quảng Nam đei minh pơlei chơt hiôk, noh pơlei lêng loan anih 'nao oei lơ̆m 70 ŭnh hnam bơngai sơđăng. Tơ âu kon pơlei sơđơ̆ng ưh kơ pă tơtăm teh hơlih 'bơ̆t pơyan 'mi thoi kơ oei 'bơ̆t pơlei so măng lơ̆ng. Mă khan tơ kông kơjung hlo tơring, trong năm ri wơ̆t oei tơnap tap, sơmă pơlei lêng loan oei đei tôm tơrim tơdrong jơnơr arih, thoi kơ ŭnh trích trong trưng hnam pơgang, rim kon pơlei tơ âu hling keh 'mêm kơeng pơlei pla 'nao. Ri âu tơplih tơ oei tơ âu 3 sơnăm bơih, tơ âu 'bôh tơdrong atŏk kinh tế xã hội. Oei 'bơ̆t pơlei 'nao inh 'bôh jơnơr arih keh sơđơ̆ng, đei trong ŭnh sơtrĭk, đei trưng pơhrăm 'nao 'lơ̆ng păng đei cham kơdah 'băng lŏng wă hơiơh pơm ngôi. Hlôi jing thoi hmă đơ̆ng năr oei tơ pơlei 'nao, 'bơ̆t kơsơ̆ adru hơdăm hơdai băl kơdah 'băng lŏng pơtơ̆p jơhngơ̆m pran. Mă khan pơlei 'nao 'bơ̆t anih krông krang, sơmă oei đei teh wă pơm cham kơdah 'băng lŏng, cham đei pơm 'lơ̆ng kông tơjê̆ hnam hloh. Kơna adru hơdăm lơ̆m pơlei ling lang tơm băl pơm ngôi đơ̆ng rŏng năr pơm jang. Đơ̆ng noh, đơ̆ng năr oei tơ pơlei 'nao, hlôi ưh kơ pă đei năr kơsơ̆ adru hơdăm akŏm et sơdrô thoi kơ tơ pơlei so. Ri âu adru hơdăm pơlei lêng loan pơtơ̆p wă hơmet kơdah hơpong păng khul tơdăm kah 'băng lŏng đơ̆ng khul wei lăng bri kơdrơ̆ng lơ̆m sah. Wih tơ hnam đơ̆ng rŏng kơdah 'băng lŏng, bơngai tơdăm Hồ Văn Vư keh lăp đon păng 'măng pơtơ̆p 'nao đang. Đơ̆ng rŏng pơm ngôi kơdah 'băng lŏng, mă minh noh pơtơ̆p jơhngơ̆m pran akâu kơdih, mă 'bar đei pơyan hơpong păng bôl băl, tơgŭm bơngai chơt hiôk hloh. Giúp con người nó thoải mái hơn. Thoi kơ lơ hnam nai 'bơ̆t lêng loan, hnam đei tơdrong so sơ̆ thoi kơ hnam gŏ juăt juê đơ̆ng bơngai sơđăng, tơdrong 'nâu keh gĭt găl, yua kiơ̆ kơchĕng đơ̆ng bơngai sơđăng, hnam gŏ ling lang chĕp ba tơdrong chơt hiôk đei phi tơnŏ ŭnh hnam chơt hiôk, năr kơsơ̆ 'bơ̆t tơ'ngaih hlôi tơ'ngĭt, hnam 'nao pơm tơnŏ 'bâu phu phê 'nao. Căn bếp nhà dừa vẫn ấm áp, thơm mùi cơm lúa mới. Đơ̆ng rŏng đei tơgŭm đơ̆ng teh đak đei wih tơ pơlei 'nao, đei jơnơr arih ŭnh hnam 'bar klo kăn nhi tơplih hloh kơ pơlei so. Wih tơ pơlei 'nao, wă pơ'nhŏ ăn kon pơlei, klo kăn 'nao pơ̆n pơih minh anih đĕch mơdrŏ iĕ, đơ̆ng năr đei ŭnh sơtrĭk, hnam 'nao đei kơtuh pơm tơ'ngĭt, rim tơmam dăm wă tĕch, lei yua mă khan 'biơ̆, sơmă kư̆m tôm tơgŭm ăn klo kăn 'nhŏng pơwih pơwăn lăm jơnơr arih rim năr. Tĕch mơdrŏ kư̆m tơgŭm rim năr ăn kơ akăn tĕch mơdrŏ chă 'biơ̆ jên tơmam 'boh ngok. Thì nói về cũng không bao nhiêu, cũng vừa đủ trong sinh hoạt, mua mắm muối mì chính trong nhà. Đei ŭnh sơtrĭk hlôi pơm tơplih jơnơr arih kon pơlei lêng loan, păng ŭnh hnam 'nhŏng Hồ Văn Cư, đei ŭnh sơtrĭk 'bônh pai sa. Ŭnh hnam đei bơngai jĭ jăn kư̆m 'bônh wă wei lăng hloh, đei ŭnh sơtrĭk hnam 'nhŏng kông răt tivi wă lăng phim, păng lăng tơdrong roi tơ'bôh wă pơhrăm tơdrong jang sa. Inh bơngai 'beh wă kơdah 'băng lŏng, păng lăng tơdrong roi tơ'bôh tơ apông plĕnh teh, inh lăng tơdrong roi tơ tivi, 'mi tŏ 'nâu nai, lăng kơjă tơ thị trường. Kơmăng âu, ŭnh hơyuh măt năr tơ̆k hơdah trong năm lơ̆m pơlei pla 'nao pơm đang. Hơyŏh hưch hanh tơm băl năm tơ trong ngôi, trong 'nâu kông 'nao đei tơplih. Trong măn xi măng ưh kơ sĭ trong teh dơ̆ng. Ưh kơ pă hli trong tơmo sĕr pơ̆k bơ̆t năr dơ̆ng. Đei ŭnh sơtrĭk tơ̆k hơdah tơ kơmăng. Đei trong măn xi măng. Đơ̆ng năr oei đei tơ pơlei 'nao. Hơyŏh kŭng thoi kơ kon pơlei 'bơ̆t lơ̆ng loan, ling lang đei rim tơdrong chơt hiôk thoi noh. Lăng đơ̆ng kơpal, pơlei 'nao lơ̆ng loan thoi kơ minh pơlei bơngai Sêđăng juăt juei, yua 'noh kơ bŭng hnam kơjăp, tơnăr kơjăp, hơnă kơjăp pơm păng kem. Bŭng hnam tơ âu đei pơm ti tơmam hlôi đei 'bơ̆t ring, thoi kơ pơo kram wă tang găn hrơ̆ng hrêng, pơm păng tŏ pơyan phang, tơklê păng rim năr wă ưh tơngiĕt 'bơ̆t pơyan yă răk, adŏk hơnă tang găn glaih teh 'bơ̆t pơyan 'mi. Roi sơđơ̆ng roi đei wei văn hóa đơ̆ng bơngai Sêđăng, kon pơlei kŭm arih akŏm hloh, ưh kơ rah rai tơ pơlei dơ̆ng. Ŭnh hnam 'bok Hồ Văn Sut păng yă Hồ Thị Nê wă jê̆ hơdunh pơlei lơ̆ng loan, mă khan hlôi dôm sơnăm, sơmă 'bok Sui păng yă Nê oei tơnap ưh kơ hiơt, oei tơ pơlei so păng lơ̆ng. Sơ̆ tơnap tap dêh, 'bơ̆t ei hli teh hơlih ling lang đei 'bôh, jơnơr arih dơnuh ưh kơ sơđơ̆ng. Sơ'ngon 'noh puăn 'nu kon drŏ nglo, drŏ kăn, mŏ mai, ŏng, đơ̆ng 'bok yă, yua sơ'ngon hlôi lôch kơdih păng sa hla ngon, pơm kơ pơh sâu 'bok yă rong. Wih oei tơ pơlei 'nao, jơnơr arih ŭnh hnam 'bok Sut yă Nê hlôi 'lơ̆ng hloh pơtêng kơ sơ̆ ki. Hnam să rơyah, pơyan tơngiĕt tơnŏ, pơyan tŏ rơngơp, mă gloi rim hơyŏh, oei 'lơ̆p 'bơ̆t pơhrăm đang. Mă gloi rim hơyŏh, oei 'lơ̆p 'noh năm pơhrăm đang, minh 'nu đei chính quyền ăn năm pơhrăm đang, anô̆ rim hơyŏh 'bok yă gô phara hloh. Tươi sáng hơn nhiều. Adrol 'nhŏng Kin, cán bộ tơring đơ̆ng jên 'Măn Kơdĕng, anih sơđơ̆ng pơtho dơ̆ng ăn kon pơlei pơm anih pơrŏ đak, ăn hnam chă gaih păng hnam hôm. Jên 'Măn Kơdĕng arih hlôi hơdai kon pơlei rim năr blŭng mơ̆t oei arih 'nao. Tơnap tap keh lơ, yua inh bơngai oei tơ ataih. 'Bơ̆t tơ'bơ̆p mă blŭng a lei rim bơngai tơ pơlei keh tơtăm. Rim tơdrong jing keh tơnap tap yua tơklah keh să. Sơmă lơ̆m pơyan kơđeh tơguăt pơlei cán bộ tơ âu kŭng hơdai oei păng kon pơlei, inh hlôi hơdai jang, hơdai arih păng kon pơlei, đơ̆ng noh hlôi tơ jê̆ băl, inh păng kon pơlei kư̆m thoi kơ bơngai lơ̆m pơlei, đơ̆ng noh inh năm tơlĕch rim tơdrong jang tơ âu keh 'bônh. Cũng như là một cái thành viên của làng. Và từ đấy thì mình triển khai các cái hoạt động ở trên này cũng khá là dễ dàng hơn. Hnam chă gaih păng hnam hôm hlôi đei pơm đang, 'nhŏng Kin tơ'bŏk pơtho ăn kră pơlei lơ̆m pơm tơtrơp đing đak. Tơdrong 'nâu pơgê tơning inh iŏk akŏm 'bơ̆t năm pơlei đing pơrŏ đak mơ̆t tih mơ̆t tơ âu. Đing đak tơ to yuih iŏk đĭ rơm rĕch tơ âu pơrŏ. Loi 60 sơnăm bơih kră pơlei lơ̆m mă băt truh hnam chă gaih hnam hôm. Tơ âu đei yua iŏk tơdrong 'noh inh keh hưch hanh. Nói chung là vệ sinh môi trường là tương đối là Inh keh chơt hiôk hưch hanh dang ei kon pơlei đei oei rơgoh sơđơ̆ng. Từ hồi lên làng mới, người dân ở Lân Loan đã thay đổi rất nhiều. Bởi vì yêu mến ngôi làng của mình, bà con đã biết tự làm đẹp. Đơ̆ng năm tơ pơlei 'nao kon pơlei lơ̆m lăn hlôi tơplih keh lơ. Yua 'mêm kơ inh pơlei pơla kơdih kon pơlei hlôi băt pơm 'lơ̆ng pơm rơgoh jŭm dăr hnam cham pơlei. Đúng nơi quy định. Đơ̆ng hơiŏh truh bơngai 'lă hlôi băt hlôh 'bôh jrŭ kơ tơdrong chă akŏm rơm rĕch. Bà con Xê-đăng ở Lân Loan còn thay đổi cách làm kinh tế. Ưh kơ sĭ tơplih đon kơchĕng lơ̆m tơdrong wei wei rơgoh păng anih oei arih, kon pơlei Xê-đăng tơ Lân Loan oei tơplih tơdrong pơm jang kinh tế. Tơ âu 'biơ̆ chă koh mui roh so mir akŏm lăm pơchoh jang mir 'ba. Thôn roi tơ'bôh ăn jơnơr arih kon pơlei 'net 'net atŏk. Tơ âu inh kư̆m chơt hiôk yua đei rơgoh apơ̆ng pơlei teh păng sơđơ̆ng. Păng pơtăm 'long công nghiệp akŏm noh sâm ngọc linh, lơ kon pơlei hnam ayơ kông pơthi băl pơtăm sâm ngọc linh. Tăng cường áp dụng cái khoa học kỹ thuật. Thứ hai nữa là Anô̆ xã kông adrin pơm jang krah bơ̆n kon pơlei, wă atŏk pơm kiơ̆ khoa học kỹ thuật, mă 'bar dơ̆ng hơdai rim anih pơm jang đĭ 'bơm, wă pơih rim hlơp pơhrăm, atŏk băt hlôh đơ̆ng kon pơlei lăm tơdrong pơtăm păng wei lăng 'long sơm Ngọc Linh, kông thoi kơ 'long kuê păng rim 'long pơm pơgang hnai, wă kon pơlei tơgŭm păng sư atŏk băt hlôh dơ̆ng đei jơnê kinh tế, wă sư tơgŭm atŏk kinh tế tơplih pơtêng kơ sơ̆ ki. Nhà quật của làng Lân Loan hôm nay có hội. Cứ đến Tết hay các dịp đặc biệt, dân làng lại cùng tập trung tới nhà quật. Đây là không gian sinh hoạt. Hnam đơ̆ng kon pơlei Lơ̆m Loan hrei âu đei pơm lê̆, kư̆ truh Tết hơdah rim năr gĭt kăl kon pơlei hơdai akŏm truh tơ hnam. 'Nâu anih hôp akŏm tơgŏp gĭt kăl kon pơlei. 'Noh anih kơning wă tơgŭm dih băl. Tơdrong lê̆ gĭt kăl đei pơgơ̆r năr drâu 'noh lê̆ tơ'băk pơng, yua jơnơr arih tơ groi kông, jơnơr arih đơ̆ng kon pơlei ling kơ đak kơdih, kơna đak pơng 'noh đei pơm đak jơnglang, 'noh đei lơ tơplih pơ'nhŏ ăn jơnơr arih păng pơtăm 'ba tơ chŭn jơ̆ng kông. Sơnăm âu pơma jơnŭm kon pơlei pơtăm 'ba đak yua iŏk kon pơlei chơt hiôk, sa er keh chơt hiôk yua đei yua iŏk. Vào những dịp lễ hội như thế này không thể thiếu màn múa cồng chiêng. Già Lâm, trưởng làng Hồ Văn Cư và nhiều thanh niên trẻ. Rim năr lê̆ thoi hrei âu ưh kơ ưh đei hmâu jing jing. 'Bok lơ̆n pơgơ̆r pơlei Hồ Văn Cư păng lơ adruh hơdăm nai lơ̆m pơlei hơdai băl sang rim 'bai sang so. Hlôi đei đơ̆ng lơ jơnơr arih 'nâu đơ̆ng bơngai sơđăng. Bị đứt gãy về văn hóa truyền thống. Dần dần những đứt gãy ấy được nối liền lại bởi chính nỗ lực của người Đơ̆ng minh pơlei 'nao ih 'bơm tang kăn gah văn hóa chơt chuê. Đĕt đĕt pơm dơ̆ng lei đei tơguăt păng rin adrin đơ̆ng kon pơlei. Đei tơgŭm đơ̆ng chính quyền tơring, atŏk tơiung păng tơgŭm đơ̆ng chính quyền gia, păng cán bộ pơm jang pơlei chơt hiôk. Hơmet kon pơlei tơplih tơnŏ anih minh tơdrong kăl tih, sơmă tơplih băt hlôh đơ̆ng kon pơlei 'noh tơdrong kăl kil sơđơ̆ng. Yua băt hlôh đơ̆ng kon pơlei atŏk rŏ năng gô băt wei wer yua iŏk đơ̆ng đe pơm gơh wă roi atŏk hloh. 'Noh 'bai pơhrăm mă nhôn hlôi atŏk yua iŏk lơ̆m kơplah wah tơlĕch hơmet ming kon pơlei. Rút ra được trong cái quá trình triển khai sắp xếp dân cư và chúng tôi cũng lan tỏa trong cái thời gian tới để mà thực hiện chủ trương phát triển kinh tế xã hội của xã mình. Pơlei chơt hiôk Lơ̆m Loan, minh lơ̆m rim tơnŏ anih 'nao lơ̆m tơdrong ming hơmet, sơđơ̆ng kon pơlei tang kăn teh hơlih păng jơnơr arih kon pơlei. Đơ̆ng pơlei Lơ̆m Loan char Quảng Nam, chang măng anô̆ lơ pơlei 'nao gô đei tơiung tơgŭm tơring lang yaih đang tơtăm teh hơlih, 'net 'net chĕp ba yua iŏk jơnơr arih chơt hiôk sơđơ̆ng ăn kon pơlei. Hạnh phúc, bình yên.